ajde sada divna. Moram da pipnem, da me uporimo ni šalimo. Hvala lepo. Ja ću, pretpostavljam, u različitom duhu u odnosu na ovo što je Nenad govorio, to zasigurno i odnosu na to što će kasnije biti rečeno, začeti ovaj naš dijalog sledećom, hajde da kažemo, hipotezom o tome kako, bar ja primećujem, a eto, to je moje pitanje i recimo kolegi Saši Radojčiću kao književnom kritičaru, a i filozofu, da u stvari refleksija iz poezije danas iščezava. Kad to kažem, ne mislim pritom na metafizičnost teksta, mislim na refleksivnost kao takvu. Čini mi se naime da je u poslednje vreme popularno pisati veristički, fragmentarno i veristički. I da potom takav tekst daje priliku recipijentu da učita nekako svoje značenje u rastresito telo teksta. Poezija može biti fragmentarna i u ovom slučaju, ovakvom slučaju, ona jeste fragmentarna, jeste fragment nekakve narativnosti, ali istovremeno to ne znači da ona treba da izgubi refleksivnost. I u stvari jedna davno započeta tradicija srpske književnosti koja je bila zapravo vezana za refleksivnost, po mom mišljenju, kruni se, ne samo s toga što je malo nosilaca te vrste poetskog diskursa u nas, već iz toga što, po mom mišljenju, ovo vreme nije sklono refleksiji. Dakle, ukoliko imamo posla sa fragmentarnošću, ona je obično fragmentarnost koja je vezana za neke čulne senzacije koje su pretopljene u tekst, a te čulne senzacije nisu dodatno racionalno obrađene, što moram priznati da meni kao čitateljki poezije nedostaje u današnjem vremenu. Zbog toga mislim da je glas Dragana Radovančevića dragocen, jer vraća na jedan vrlo diskretan način, a pritom, po mom mišljenju, odvažno nešto što ja već doživljavam kao gubitak u savremenoj poeziji. To se ne tiče smisla, ali se tiče sfere refleksivnosti. I tu bih napravila bitnu razliku. S obzirom na činjenicu da je ovo već treći ili četvrti put kako ja iščitavam ovaj rukopis i verujem da ću ga još bar toliko puta čitati, primetila sam da je svaki put moj čitalački doživljaj ove knjige posve različit i da se on menja s obzirom na atmosfere u kojima imam posla s njim, a pogotovo s obzirom na ono što trenutno čitam, pa mi nekako deluje njegova knjiga kao lakmus za odmeravanje težine drugih knjiga koje čitam u njenom prisustvu ili odsustvu. I to već postaje, po mom mišljenju, jedan zanimljiv eksperiment kako je moguće čitati knjigu naspram neke druge knjige koju trenutno čitate. Zašto sve ovo govorim? U posljednje vreme vraćala sam se Ničeovom Zaratustri. I kako je Dragan i započeo svoj iskaz i tu ga je završio u uvodnom delu pričom o nihil, dakle pričom o ništa, a u odsustvu ili u domenu sfere iščezavanja smisla, ja sam čitajući Ničea i vraćajući se na njega došla do jedne rečenice kojom je nehotično Dragan, ali u jednom reverzibilnom smislu započeo ovaj naš dijalog tražeći tačku uporišta. Niče je naime u Zaratustri, parafraziram, izgovorio rečenicu: gledaj u ponor i ponor će gledati u tebe. Meni se
čini da je ova knjiga neka vrsta suočavanja s ponorom, ali opet u odsustvu jednog metafizičkog plana i iščitavanja tog nihil. Kako to doživljavam? Kao jednu neverovatnu lakoću suočavanja sa onim što je ponorno i što, rekla bih, parafrazirajući jedan njegov stih Svetluca i same njegove poezije, jer zapravo nasuprot tog ponora, prema kome se autor, pretpostavljam i doslovno i metaforično odnosi, ne stoji nikakva svetlost istine. Stoji nekakav privid, neko svetlucanje, koje sam ja hvatala u tekstu. Dakle, kao neki odlasci, kao iščezavanje toga što bismo mi postavili kao svet istine, u nečem što prividno deluje kao plitko, kao površinsko, a zapravo je varka iza koje stoji to ponor. To je jedan plan čitanja teksta, potpuno intuitivno, znači ostajemo ovde u domenu hipoteza, dok je drugi plan njegov odnos prema smrti. Smrt je stalni leitmotiv gotovo svakog njegovog stiha, ako ne baš stiha, onda svakako gotovo svakakve pesme, čak i one u kojoj se neprekidno udara lopticom u zid. Ja sam to bar tako doživela. I u svetu smrti Dragana Radovančevića, koji nastoje da fragmentarno opeva kroz taj refleksivni nivo odnošenja prema poetskoj stvarnosti, dakle, na tom planu smrti on pokušava da udruži žive i mrtve. I to mi je takođe vrlo dragoceno kao pokušaj spajanja sveta živih. Tako je, to je moja omiljena pesma inače i volila bih da večeras pročitaš. Dakle, u tom svetu susreću se živi i mrtvi. Ali zapravo sve vreme taj svet umrlih. I tu živi dolaze u posetu mrtvima, neobratno. Dakle, taj jedan plan nihilistički ili plan ponornog iz koga nas gleda ova knjiga, da parafraziram Niča, jeste u stvari onaj plan odakle nam dolazi refleksivnost. I to je za mene nešto začudno. A da pritom se u svemu tome ne može iščitati nikakva metafizika, ne samo zbog iskustva življenja kraja metafizike, već stoga što naprosto ovakav stil pisanja ne trpi metafizičnost kao tako. Dakle, ja bih rekla da je ovo ne samo refleksivna knjiga poezije, već upravo onaj materijal na kome treba da rade filozofi. Kao što su nekada filozofi pisali poeme i filozofija je zapravo i proistekla iz poeme kao način života, jel? Tako bismo mogli danas upravo, baš mi koji se bavimo profesionalno ili amaterski, ne pravim razliku, filozofijom, da u stvari pokušamo da pogledamo u taj ponor nazvan glagolom intimnosti. Sad malo muzike, jel?